Hola compañeros, muy buenas, bienvenidos al canal. Hoy quiero mostraros un vídeo de esos, bueno, hechos un poquito sobre el terreno. Voy a ir haciendo más según se pueda, según se puedan ir haciendo cositas de esas que yo creo que es bastante interesante. En este caso vamos a hacer, bueno, una disciplina que no es la que yo más practico, vamos a hacer un poquito de macro y vamos a visitar un bosque justo antes de que las hojas de los árboles empiecen a brotar, como todo el suelo se llena de narcisos. Entonces, bueno, vamos a jugar un poquito con lo que nos ofrece este tipo de fotografía, ¿no? Os voy a mostrar imágenes también de otros años, porque es un sitio que me gusta visitar, es como para mí es como el inicio de la primavera, el inicio del color después del invierno. Y bueno, espero que os guste. Voy a intentar dar algunos consejos, aunque bueno, creo que sobre todo es disfrutar de ese momento de un sitio así. Ya veréis cómo es una auténtica gozada poder disfrutar de la fotografía en el terreno. Estas primeras imágenes que veis son de hace ya unos cuantos años, ¿no? Ya veis imágenes más formales, quizás tratando que el narciso esté todo bien enfocado, tomas más generales. La verdad que es un sitio que da para muchas cosas, ¿no? Y como a mí siempre me gusta, pues bueno, intentando jugar un poquito con la composición, trabajar un poco el enfoque y el desenfoque, ¿no? Pero lo más impresionante de este sitio realmente es el llegar allí, ¿no? El introducirte en un bosque y encontrarte este regalo. La verdad que intento ir todos los años. Incluso algún año he ido, pero sin cámara, porque me apetecía simplemente pasear ahí. Para caminar por aquí a veces es un poco complicado, ¿no? Porque quieras que no vas a terminar pisándolos. Pero bueno, lo peor aquí sería arrancarlos. Al final es una planta bulbácea y bueno, al final eso es solo la floración, ¿no? Y esto, bueno, ya es de otros años jugando con movimientos, ¿verdad? Mitad de exposición parado, mitad en movimiento, jugando un poco, ¿no? Una visión más pictórica quizás, aquí un zooming pero moviendo un poquito la cámara, o con vaselina, en este caso la parte de abajo sin vaselina y solo los árboles, y aquí completamente, pues eso, ¿no? La verdad que lo bueno de ir a un sitio muchas veces es que nos da juego a esto. Vamos a ver un poquito cómo trabajo, ¿no? Aquí, bueno, yo suelo trabajar mucho en Live View, creo que para macro, tanto para paisaje como para macro es muy útil, enfocando ahí en manual y utilizando el propio zoom del Live View que te permite bastante visibilidad. Bueno, en esta imagen la verdad que conseguí un desenfoque que me gustaba mucho al fondo, pero como veis el narciso es bastante voluminoso, entonces no se conseguía el foco suficiente en la flor, aunque bueno, a veces puedes buscar eso, ¿no? Pero en este caso quizás era demasiado. Entonces, bueno, suelo ir jugando con los diferentes diafragmas hasta que consigo tener, ¿no?, un puntito de foco. Yo creo que aunque no esté ya al 100%, sí que la trompeta tiene ya un enfoque que me agrada y el fondo todavía no es muy relevante, ¿no? Voy a subir un poquito más para probar. Bueno, la ventaja de verdad de la fotografía digital es poder hacer esas pruebas, ¿no? Y siempre, bueno, comprobando al final que esté bien a foco. Creo que es importante porque a veces pensamos que puede estar bien, pero bueno, se nos puede pasar algún detalle y
ya que podemos ser precisos, seámoslo, ¿no? En esta el fondo ya está más nítido, aquí está un poquito más difuso y tenemos la primera de todas, ¿no? En este caso yo creo que me quedaría con la del medio, ¿verdad? Pero bueno, vamos a verlo un poquito en este otro ejemplo. Yo para el tema de la profundidad de campo, bueno, es cuestión de tener un poquito de cuidado y luego utilizar el botón que suelen tener las cámaras para comprobar la profundidad de campo real, ¿no? Porque lo que nos está enseñando el Live View es el diafragma más abierto de nuestra cámara, que bueno, nos ayuda para enfocar, para distinguir que está enfocado o no, pero a veces cuando el F es bastante más cerrado, pues nos podemos llevar a equívoco del resultado visual final, ¿no? Entonces, bueno, creo que es importante eso. Bueno, veis, aquí me estoy yendo a un F10 para probar y aprieto el botón S y veis cómo cambia el fondo, ¿verdad? Entonces, bueno, es cuestión de jugar un poco hasta tener el resultado que a nosotros nos gusta. Pero eso, previsualizando con ese botón. No todas las cámaras lo traen, lo cual es un horror, pero bueno, la mayoría sí que tienen ese botoncito, veis cómo cambia, ¿no? Y lo que he querido trabajar aquí, claro, esto es una imagen quizás más formal, de esas primeras que habéis visto, bueno, por la planta más o menos a foco y el fondo desenfocado, ¿no? Pero a veces queda una imagen, bueno, demasiado realista, por decirlo de alguna manera, y yo creo que estas imágenes, si les damos un toquecito así, ¿no?, más etéreo, pues puede funcionar. Y poner cositas en primer plano, pues ahí sí que ayuda mucho, ¿no? Ya veis que no hace falta ni cortar las flores, pues bueno, simplemente moviendo una, colocando, jugando, pues podemos conseguir infinidad de resultados, ¿no? En este caso así que aquí sí que me iría a un desenfoque bastante acuciado, ¿no? Estoy yendo al máximo y bueno, pues eso, consigues diferentes resultados, yo creo que bastante interesantes, ¿no? De la primera, pues bueno, ir viendo luego lo que se puede ir buscando, ¿no? Y esto mismo se podría buscar, yo suelo trabajar con trípode, pero bueno, realmente ya habéis visto que hacía mucho viento, entonces bueno, estaba con un ISO 400 y bueno, al final como estás con velocidades rápidas, pues estar con el macro te puede, o sea, estar sin trípode te puede ayudar bastante y encima pues te permite ese desenfoque de los primeros planos pues hacerlo más exagerado, ¿no? Ya vais a ver un poquito lo que se puede conseguir. O sea, realmente el punto de vista ese de casi desde el punto de vista de una hormiga que decía, ¿no? Y me gusta jugar mucho con los contraluces, ¿no? Buscar, esto es por la mañana, no es súper temprano, pero todavía el sol es muy rasante. Entonces ese desenfoque mezclado con el contraluz, pues sí que da bastante juego. Bueno, ya veis, ¿no? Ahí es muy difícil no pisar ninguna, pero bueno, sí que suelo buscar un poquito y tener cuidado al moverme, pero la verdad que con lo grande que soy, pues es complicadete, ¿eh? Esto prácticamente es con las flores pegadas prácticamente en la lente, ¿no? Entonces, bueno, se consigue distorsionar todo el fondo. Y mirad, esto es otra lente que, bueno, la suelo usar mucho en paisaje últimamente para hacer cosas raras, pero en macro también, bueno, en macro, en fotografía de este tipo también da mucho juego. Es una lente, es un 500 milímetros, normalmente se utilizaba para hacer fauna, los que no teníamos mucho dinero para comprar un tele, pues te comprabas esto y funciona con unos espejos, ya veis que en la lente se ve reflejado
el bosque, y tiene ese punto en medio que hace que el bokeh de esta lente sea bastante curioso, ¿no? Hace como una especie de donus y la verdad que eso da mucho juego, ¿no? Y para conseguir cosas así muy distintas, pues funciona, ¿no? Podemos trabajar a desenfocarlo todo o a ir probando. La verdad que no es una lente que tenga una calidad óptica brutal, no se consigue una nitidez primorosa, pero bueno, es bastante interesante. Quiero decir que, bueno, esta lente en concreto es una que tenía de cuando la fotografía en analógico, ¿eh? Entonces, pues bueno, con un adaptador, pues bueno, tampoco es tan complicado. Ya veis que, bueno, la mayoría de las cosas las puedo hacer, ¿eh? Y bueno, no necesitas mucho más. Con desenfoque total, ¿verdad? Más onírico, ¿verdad? Más abstracto y bueno, mezclando un poquito. Lo que sí hay que tener en cuenta con esta lente es eso, que son 500 milímetros. O sea, entonces vosotros imaginar, te tienes que poner muy lejos y a veces conseguir esos desenfoques tampoco es tan sencillo, ¿no? Esa de ahí es la que he enfocado, mirar qué lejos estaba, ¿no? Y el resultado, bueno, pruebas diferentes opciones, claro. Y nada, por último vamos a jugar también un poquito, ¿verdad? Con la luz, manipular la luz, bueno, con luces que llevamos nosotros, a veces simplemente oscureciendo el sujeto fotográfico y luego podemos subir la exposición de tal manera que el fondo nos quede muy brillante. Podemos darle una luz lateral para darle volumen, ¿no? Entonces, pues bueno, yo lo que suelo utilizar en estos casos muchas veces para dar sombra, pues es un pequeñito paraguas. Obviamente eso, el sujeto se oscurece, pero bueno, luego lo solucionas con la exposición, ¿no? Y lo que podemos hacer también es eso, ¿no? Con una pequeña luz. Yo suelo llevar una luz de estas LED que puedo regular la temperatura. Entonces, pues bueno, podemos hacer la imagen normal con la temperatura normal, pero también podemos, normal, con la misma temperatura que tenemos en ese momento, pero también podemos precisamente, imaginaros, pues meter una luz cálida y luego llevar la temperatura de color de la toma para que el fondo nos quede mucho más frío y la flor nos quede un color neutro, ¿no? Esto, pues bueno, al final es explorar y buscar cositas nuevas, ¿no? Tenemos una imagen más estándar y en esta, si os fijáis, está la flor, todavía tiene ese color amarillo propio suyo, ¿eh? Aquí para que veáis es esta toma, podemos poner esa misma toma en frío, pero claro, la flor se queda muy fría, queda muy fea, pero si corregimos la temperatura de la luz que nosotros le estamos aportando, pues ya veis el resultado. Bueno, no sé, espero que os haya gustado este vídeo. Es muy divertido el macro, aunque es muy cansado, tienes muchas agujetas al acabar una sesión de estas, pero merece la pena siempre.